Числозэ ум воштӥське ни, дырзэ ум воштӥське, 3-тӥ июле. Вань на мукет предложениос. Финн-угор сиён-юонъя калыккуспо фестиваль ортчытон нунал юнматэмын. Туэ Быггос кунооссэс пӧсьтолэзьлэн кутсконаз пумиталозы. Ужрадэ арысь вуылӥськисьёс кылем арысен ӧз бырылэ. Миым уго пандемиен сэрен фестивалез ортчытыны ӧз пӧрмы. Быдэс гужем ик милемды юаса улӥзы: луоз-а, уз-а, луоз-а, уз-а. Ми асьмеос но июнь толэзёзь оло дасяськоно, оло ӧвӧл, совсем кимес лэземы. Наверно, июлёзь ик ӧз луы. Весь ми: а оло луоз ай, оло луоз ай. Табере ми валаськом ини, ми сое асьме понна гинэ ум ортчытӥське, адямиослэн но отчы ветлэмзы потэ, и нырысьсэ гинэ ӧвӧл, уже кыкетсэ лыктэмзы потыса лыкто бере дорамы, со милемды уката но шумпоттытэ. Та дырозь «Быгбыг» фестиваль куать пол ортчиз ни. Миым, калык медам вунэты шуыса, мастер-классъёс онлайн радъяськизы. Но со, валамон, ваче синпумиськонэз, пӧртэм пумоческыт сиён веръямез но кызьы уз вошты. Фестивале калыкез кыске ужрадлэн пуштросэзлэн выльдӥськемез но. Туэ но со аспӧртэм ортчоз. Изюминкаез тани варсь борды кутским бере туэ, кылем арын тырысь, шуомы, со пушкы пыроз фестиваль, кудӥз ке сӥземын луоз варсьлы. Собере бергалом туэ гур котырын, быдэс нунал куспын, ӵукнаысен кутскыса, гур пуктомы. Ӧтёмы мастеръёсты, гур пуктӥсьёсты, и вот быдэс нунал куспын соос, учкисьёс быгатозы учкыны, пуктӥсез пуктоз, кырӟасез кырӟалоз, бордаз вералоз. Ӵапак гурлы сӥземын луоз тодос конференция но. Нош мылкыд карисьёслы гурт но гурт вӧзысь тунсыко интыосын тодматскон но радъялозы. Туэ Быггос куноосты кысконъя бадӟым ужпумъёс азязы пукто. 2019-тӥ арын соос доры 5000 пала туристъёс вуылӥзы ке, таяз арын лыдпус шӧдскымон йылыны кулэ. Вож серемын но ведь туэ уг быгато калык. А вдруг лыктозы Быгбыге? А вдруг туж трос? Давайте сыӵе задача пуктом. Туэ вообще 6000 мед лыктозы дорамы. И асьмеос дасесь принять карыны весь калыкез. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс».